Apa sih, Bang? Lu kalau dipanggil sama laki romannya mau kagak-kagak. Mau minta apa sih, Bang? Lah gua kan biar jelek-jelek begini laki lo. Terus Bang, Bapak mau minta apa dong? Bahasanya yang enak, ada apa, Papa? Oh, ilah punya Begitu. Kagak manggil apa-apa. Lah emang apa? Abang aja udah bersyukur aku panggil. Bahasa mah kagak beli mah lo. Yang penting kita enak didengar orang kalau dipanggil sama laki. Ini ngomong-ngomong gua pengen ngopi. Nah, nggak ngasih duit minta kopi. Duitnya mana? Oh. Kopi harus dibeli. Lu kagak sadar gak, Bang? Air putih aja, Bang. Gue pengen ngopi bukan air putih. Duit yang nggak ada, Abang nggak ngasih duit. Wah, bener boros lu Iya, jadi air gini lo. putih aja. Boros, boros, Air boros. putih aja. Yang kemarin gua kasih habis. Habis. Nggak usah ribut. Iya, Si bang Bang. persoalan kopi kita ributin, kagak Iya, enak Bang. didengar sama tetangga. Iya, ya. Bang. Pokoknya lu mah tenang-tenang aja deh ya. Iya, Bang. Anakku mana anak gua? Ada, Bang. Ija dipanggil sama Baba. Apa sih, Mak? Iya nih. Wah, ini nih. Baru anak gua. Siapa dulu dong, Bang? Lah bapaknya gua kan. Iya, bapaknya ganteng. Bapaknya ganteng dari mana? Iya. Ini anaknya nyetaknya bulan purnama, makanya dulu. Cakep ya, Bang. Kalau gua makan nyetaknya bulan geraha. Dan jelek Eh. bapaknya. Ini adek lu pada kemana adek lu? Panggil Ah, adek. udah. Dek. Dipanggil abang. Wah. Ini anak gua semua. Iya, gua banyak anak, Bang. Perasaan gua bikinnya Minta duit sama abang. Minta duit. Minta duit. Iya, Bang, minta duit. Lah gua kagak nyari. Malu, anak gua minta duit tuh. Minta duit, Bang. Karena kerjaan susah. Minta sama malu, minta sama malu. Sama abang minta duitnya. Sama malu, sama malu, sama malu. Abang nggak ngasih duit, abang. Bang, mana duitnya? Guru gua juga. Iya, Bang. Kasih. Banyak anak juga. Duit Ya. keluarin. Rokok gua sampai jatuh. Ya, lu jangan pada bader ya. Iya, Bang. Kasih duit yang banyak. Sekarang lu Bang. jajan. Iya, Bang. Ya, jajan kita. Nih. Gua mau bagi anak, bagi duit anak rata semua. Tuh. Dah, dah. Ya, jajan ya. Dah. Adek lu liatin kita no. Oke. Ya. Waduh, bahasa anak gua pakai oke. Oh, gaul, Bang. Lu ngerti emang oke? Oke, ya. Oke, lu ngerti kagak? Ngerti, Bang, ya. Bukannya iya. Apa sih, Bang? Combro. Wah, combro mah, Bang, dalamnya oncom. Banyak, Bang, kerjaan susah, duit susah, Bang. Lu mah tenang aja. Masalah kerjaan buat hidup berumah tangga di sini tanggung jawab gua. Iya, Bang. Anak banyak biarin. Kalau kata orang dulu banyak anak banyak rezeki. Tenang aja. Gua punya anak gua. Nanti gua suruh nyari anak buah gua Iya, Bang. buat kita beli beras mah. Udah kita bikinin cari apa ke supaya kopi. Tuh kalau Kopi, Bang, nggak ada kopi air putih. ngutang aja, ngutang dulu di warung. Utang bayar duitnya kagak, Bang, pakai apa, Tenang Bang? aja nanti habis bulan gua bayar. Iya, oke, Bang. Ya. Ya. Assalamualaikum, Bang. Kopi jangan lupa. Aduh, gua bingung nyari kenteng kemana lagi ya buat jagain tanah gua. Ajudan gua kemana ya? Kidung, dong, sini lu, sini, sini. Kemana aja? Tadi kan gua pengen nyari lu kenteng. Udah. Ngomong gimana ini ya? Punya gak? Ah. Deh, ikut gua deh, yuk. Ayo, ayo. Aduh, aduh. Bini gua tiba suruh nyeduh kopi aja lama amat ya. Bini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, gimana Waduh. kabarnya? Alhamdulillah, Be. Duduk, duduk, duduk. Iya, duduk, duduk, duduk. Aduh. Ini sendirian aja kayaknya ini. Bini saya lagi saya suruh ke warung ngutang Oh. kopi. Emang pencarian lagi sepi. Emang gak manjak-manjak apa? Boro-boro manjak yang nanggap juga kagak. Ya. Bang, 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 duduk, duduk, duduk. Emang gitu suaranya. Duduk, duduk. Duduk pantat, duduk, taruh pantat. Duduk, duduk, duduk. Nggak bisa ngomong, Bang. Kagak bisa, aku juga puyeng. Apa begini dirawatin? Ah, kagak ada lagi. Kalau yang begini jadi nyusahin negara. Ini ngomong-ngomong, tumben-tumbenan datang ke rumah saya ngapain nih? Jadi gini, Bang, Nah, gua lagi nyari centeng. Gua jagain tanah gua. Apa lu sanggup? Genteng. Centeng. Ngomong-ngomong, tadi saya dengar Abang nyuruh jagain tanah. Iya, jagain tanah. Lu sanggup gak jagain tanah? Waduh. Kalau masalah sanggup atau enggaknya sih saya sanggupin aja. Nah, Dasaran saya punya anak buah. Nah. Ya sebetulnya mah, Bang, kalau masalah keamanan atau centeng begitu mah urusan saya, Bang. Nah, pokoknya sama Abang nggak bakal ada yang ganggu. Eh, sanggup nih. Jangankan kata manusia, nyamuk aja nemplok saya gedik. Nah, buatan saya sanggup. Sanggup. Kira-kira kapan saya mulai kerja? Dan ntar kira-kira jam 3-an sore. Dikit lagi anak buah saya datang. Iya. Pasti saya suruh tugasin kasih dia. Oh, itu. Iya. Udah, saya pamit dulu ya. Ini ngomong-ngomong gak ada DP, Bang? Ya elah. Tuh, duit. Ya. Ngomong-ngomong kagak membawa ikan dulu. Ikan apaan? Lah, Ah, ngapa? Abang mah nggak tahu ya? Ya kagak tahu. Nih. Mana? Saya mah, Bang. Hai. Abang mau? Cuma ikan orang. Orang tawarin gua. Saya lagi jagain ini, Bang. Oh, Jasa. dapat borongan. Sambilan. Oh, jadi Oke dah. Ya, Sip. gua pamit dulu ya. Ntar malam saya kerjain. Ya, siap. Ba, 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 ba. Oke. Ya, oke. Assalamualaikum. Salam. Juragan tanah, ajudannya kagak bisa ngomong. Wah, kalau gua mau gua kagak pakai tuh. Gak puyeng di gua nih palingnya. Waduh, ini kerjaan bagus ini. Nah, anak gua tungguin belum juga nyampe. Udah, sekarang mau gua susulin aja dah. Kerjaan gede soalnya ini. Nih, Woi, Bang, apa? Mana nih mandor kita belum juga datang? Lah, mana saya tahu. Kerjaan katanya banyak, banyak. Iya, dari kemarin ngomongnya begitu Nah, apa? itu, Pi. Iya, makanya nih kita cari Gua deh. ngarep-ngarep. Iya, ngapa? Mandor katanya duit banyak. Iya. Kerjaan banyak. Banyak. Nah, gua aja Sampai kagak. sekarang, Nah, mana satu aja kagak. Satu kagak. Iya. Aneh. Besok kalau ada dia, Ya, pokoknya kita pura-pura bujek. ya. Wah. Kita pura-pura buta. Nah, ayo, mana yuk? Ayo, Ayo, cari. mana yuk? Ayo, Ayo. samperin aja. Itu beneran. Ya. Gua emang niat mau ke rumah lu. Iya, Bang. Tapi ketemu di jalan. Iya. Ah, di sini aja gua bilangin dah. Ayo, coba. Mana, Bang? Tadi ada juragan tanah. Iya. Datang ke rumah gua. Ah. Dia minta tungguin tanahnya. Oh, dia. Iya. Itu emang kerjaan saya. Nah, Banget. kalau masalah bayaran pokoknya gua udah beresin. Oh, udah Abang rapiin dah. Buat lu sekian, buat lu sekian. Nah, iya, Bang. Tapi sanggup kagak lu? Iya. Kerjanya siang malam. Oh, siang malam. Lah, siang malam. Itu emang Abang kerjaan kita. Iya, dari dulu ya. Cuman ada cumannya. Apa? Apaan tuh? Tadi berhubung gua lagi ngopi nggak punya duit, Iya. panjer gua udah habisin. Jadi Abang. Tidak, tidak. Lu mah jangan pakai mikirin panjer. Hah? Ya. Pokoknya nanti bagian lu ada. Oke. Abang yang pegang. Ya. Ini ngomong-ngomong gua tanya sekali lagi. Apa? Kira-kira andai kata ada maling lu masih bisa jaga nggak? Ya, tuh. Bisa aja, Bang. Ya. Buat Buset. Gua bukan berantem. Gua ngetes dia berarti masih Gua ada. dites, Rip. Gua percaya. Oke. Bener kan? Apalagi dia, Bang. Oh, ini Nah. lu masih ada? Oh. Pukul kemari, Bang. Wow. Gua kan juga bos lu, gua jangan lu jatoin. Iya, Bang. Tuh. Oh, nangkepnya atu aja. Oh, atu aja, begini. Nah, pukul kemari. Tuh. Oh. Buset dah. Buset. Kenapa gua ditabuk, Bang? Udah, tenang. Iya, iya. Pokoknya ini urusan kita kelirin sama juragan tanah. Lah iya dong. Karena kita ditugasnya suruh jagain tanah. Oh iya. Ayo, ayo, Ayo. ayo. Kita sana. Panggil tadi nggak nongol-nongol ah. Pada kemana sih ya? Pada kemana dong? Tadi kan kita panggil. Ngurusin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh. Wah, ini. Ini nih. Nih tanahnya sampai kemarin nih. Kemarin nih. No, sampai ke sono no. Ini juga, Bang. Ini tanah dia kali ini. Jadi sih. Assalamualaikum. Salam. Wah, datang juga. Ba. Ini waduh, Nih, An. luas juga ya. Lah iya no. Ah, lihat no. No, lihat no. Iya. Ah. Waduh. Waduh, kelilingnya capek juga ini. Iya. Kata dikit. Ya. Ini kan juragan tanah udah pasti. Ini apa ke sono-sono ya? No, lihat no. No. Kira-kira kapan kita punya tanah selebar ini ya? Ya ntar kita masak dulu. Lu mati ngapa duluan? Nah, di selawatan gue beliin tanah. Ini Bang, ngomong-ngomong begini. Gimana? Sesuai perjanjian, Ya. saya nempatin janji. Nah, ya, benar. Saya datang sama anak gua. Oh, jadi ini anak gua lo. Ini anak gua saya. Wah, iya bener ya. Pokoknya tanah abang nggak pasti aman dah kalau ada sama anak gua saya mah. Jadi lu jagain tanah gua bertiga. Bertiga. Ya kebanyakan ya jagain tanah gua bertiga. Abang kan orang beruang. Ngerti abang beruang? Oh, beruang banyak duit. Beruang Iya, beruang banyak duit. yang kayak lutung. Buset dah. Beruang binatang. Pokoknya abang tenang. Ya. Masalah tanah ini abang suruh jagain. Pasti saya jagain. Aman. Ya, iya. Ini ngomong-ngomong. Ya. Nih, ntar lu apa ke sono? Lu apa ke sono no? Jadi dia udah jadi dijagain tanah kita ya. Beres. Sip, Bang. Lu udah siap jagain tanah? Siap. Siap. Ya. Tanahnya yang ini kan, Bang nih. Eh, tanahnya lu jagain nih. Eh, Bang. Eh, itu tanahnya. Pokoknya sampai ke sono-sono no. Ini, nih, lihat tuh. Ini lu tanahnya lu jagain. Tanah ini bukan. Tanah ini. Saya suruh jagain tanah yang ini. Kan gua bilang apa tadi? Jagain tanah. Lah ini. Iya, tanah saya tahu. Lah iya gua salah. Entah lu jaga ini. Abang jangan ngeledek saya, Bang. Lah, Saya orang Jawara, kenapa diledek begini? tadi buset dah. Tadi gua jagain apaan? Abang bener ngomong jagain tanah. Stop. Ngomong ada apaan ini? Ah, perlu Pak RT nih. Waduh. Ini apa ini? Ini membela ini. Ini membela ini. Membela ini. Gua ketik gua. Sebentar, saudara. Ini saudara lo. Nah, ini Sedang ada keributan-keributan. Tetangga, rukun tetangga. RT. RT. Ini bukan saya pandang lagi, Pak. Terus? Ini saya lagi pelototin, Bapak. Jadi gini saudara, saya hanya untuk memperjelas. Ya. Jadi mas bapak ini bukan masalah tanah berhektar-hektar. Saya pikir yang ini. Bukan. Jadi bapak suruh nungguin tanah yang segini.